Irak ziyareti yeni küresel jeopolitiğin Türkiye'nin önünde açtığı riskler ve fırsatlar listesinin birinci sırasında ilk yaşama geçecek öge gibi gözüküyor. Şimdi söyleyebiliriz ki bugüne kadar Türkiye'ye fırsatlar doğuracağını, risklerle birlikte fırsatlar doğuracağını söylediğimiz yeni dünya düzeni ilk örneklerinden birini işte bu coğrafyada vermek üzere. Sayın Cumhurbaşkanı'nın Irak ziyareti de sıra dışı bir şey. Kaç yıl oldu ben şu anda hatırlamıyorum ama 10 yılın 10 yıl rahat geçmiştir. Türkiye'nin en büyük makamından bölgeye, Bağdat'a yapılan bir ziyaret bu demektir. Şimdi iki ülke arasındaki birincil sorun terör. Fakat bu çok konuşulacak şimdi önümüzdeki dönem. Yani Irak-Türkiye ilişkilerinin bunlardan en çok bekleneni terörle mücadele kısmı. Bu neredeyse bir klişe ve doğru bir klişe, yerinde bir klişe. Bunu pekiştirecek bir stratejik anlaşma ümit ediyor Türkiye. Efendim, Irak şeyi tanımadı mı? PKK'yı terör örgütü olarak tanımadı mı? Tam değil. Şimdi bu vesileyle, yani stratejik bir anlaşmanın imzalanması vesilesiyle bunun daha üst bir düzeye çıkarılmasını bekliyoruz. Eş zamanlı olarak da yani bu ziyareti takiben de Türkiye'nin Irak'ta, Irak'ın kuzeyinde bir harekata başlaması bekleniyor. Buna ilişkin hazırlıkların yapıldığını zaten Türkiye'de biliyoruz. Bunun dışında işbirliklerimiz var mı? İşte ikinci konuya geliyoruz ki bu ziyaretin, bakın söyleyeyim, terörle mücadele bizim çok hassas olduğumuz bir konu, can damarımız, ama onunla da eş değerde bir vaziyet var, bir hal var. Bu hal kendini şimdiye kadar Refah Yolu projesi üzerinden, yani Irak'tan Türkiye'ye ulaşan bir iletişim, ulaşım, enerji yolu projesi üzerinden kendisini gösterdi. Başlangıçta iki ülkeydi. Fakat şimdi tablo biraz şöyle. Körfez ülkeleri, hangisi olursa Katar olur, Arabistan olur. Irak, Türkiye. Peki bitti mi? Hayır, bitmedi. Anlıyoruz ki Körfez'in bir başka, yani doğu ayağı Hindistan. Böylece harita biraz uzadı. Hindistan, Körfez ülkeleri, Irak, Türkiye oldu. Peki Türkiye'den sonra iş orada biraz çatallanıyor. Çatallanıyor derken hani netameli hale geliyor anlamında söylemiyorum. Gerçekten çatallanıyor. Birisi doğu, birisi batı. Yani ne geliyorsa bizim üzerimizden Avrupa'ya ve Hazar Havzası'ndan, Orta Asya'dan Türkiye'ye gelen yol, enerji, sair şu ana kadar kurulmuş hatlar üzerinden de, çünkü bir yandan da Azerbaycan-Ermenistan meselesi ilerliyor müspet anlamda, bir aksilik çıkmasın diyelim. Bu yollarla da birleşerek iyice geniş, yani orta yol denilen hatla da birleşerek iyice geniş bir hatta kavuşuyor. Böylece Irak ziyaretinin sadece Türkiye-Irak özelinde evet jeopolitik bir farklılık yaratan, stratejik hedefleri olan, şimdiye kadarki ilişki formatını pekiştirip yükselten değerinden başka bir de bölgedeki bütün krizlerin ortasında ve dahi küresel yolları buluşturan bir coğrafyanın ortasına kama gibi bir hattın Türkiye tarafından sokulduğunu görüyoruz. Bu çok kritik. Sadece oluşturulacak yollar üzerinden değil, kestiği yollar üzerinden de bunun konuşulması gerekiyor. Çünkü bugüne kadar bir seri hat konuşuldu, tartışıldı. İşte Hindistan'dan Hayfa'ya, oradan Avrupa'ya gidecek bir yol G20 zirvesinde konuşulmuştu. Türkiye buna karşı çıktı ve şu an ölü gözüküyor. Hem İsrail'deki savaş. Rusya üzerinden Ukrayna'ya bakan yol bitti. Yani tepe kuzey hattı oyundan düştü vesaire. Bölgede daha bir sürü hat var. Kıbrıs'ı katan, Suriye'yi katan, Mısır, Türkiye'ye arasında katan, Mısır Dışişleri Bakanı daha yeni buradaydı. İsrail, Gazze özelinde, İran özelinde buradaydı ama bunlar da konuşuldu. Bu hatlar da konuşuldu. Şimdi bu yol mesela şu sorulara açıktır. Bu kadar problemli bir yerde bu projeyi kurmak demek ne demek? Anlıyoruz ki Türkiye, Ankara bu yolun inşasından sadece maddi bir çıktı beklemiyor. Terörle mücadelede de bir çıktı bekliyor. Dahası terörle mücadelede çıktı beklerken diğer ülkelerin de buna katkısını bekliyor. Çünkü bu yol bir şey vaat ediyor. O vaadin hayat bulabilmesi için terörün ezilmesi. Yani o yol aslında PKK'nın üzerinden geçecek. O hale gelmesi gerekiyor. İsrail buna ne diyor? Amerika Birleşik Devletleri buna ne diyor?
Bakın düne kadar Irak yönetimi, Bağdat yönetimi, uluslararası koalisyonun Irak'taki varlığına itiraz ediyordu ve diyordu ki artık burada bitti işiniz, DAEŞ kalmadı. Buradan ben sokak ağzına tercüme ediyorum, mealini öyle kuruyorum. Çekin gidin kardeşim diyordu. Sonra şöyle oldu. Koalisyon dediğiniz başın Amerika Birleşik Devletleri'nin çektiği bir sürü batılı ülkeden oluşan bir koalisyondu. Ama biz ne anladık bundan? Amerika Birleşik Devletleri'ne söylüyor bu lafı anladık. Oysa bugün gelinen tablo şu. Diğer koalisyon ülkeleri atılıyor, sadece Amerika kalıyor. Yeni anlaşma bu. Nitekim Sayın Cumhurbaşkanımızın ziyaretinden bir hafta önce olmuş olacak. Irak Başbakanı Washington'da Biden tarafından ağırlandı ve herhalde Sayın Cumhurbaşkanı'nın ziyaretine de etkisi olacaktır bu orada konuşulanların. Bunun dahil olmaması, konuşulmamış olmaması düşünülemez. Esasen daha önceki konuşmamızda bahsettiğimiz CIA, Milli İstihbarat Teşkilatı ilişkisinin bölgeye bakışındaki yenilikte de buraya bir iz düşümü olması gerekir. Hakeza Suriye meselesinin halledilmesi konusunda da ama nihayet şunu konuşmak zorundayız. Böyle bir hatta İran nasıl bakıyor? Cengiz Zurab nasıl baktığını hatırladığımızda şu ana kadar o hattı imzalaması gerekiyordu ancak bir ilerleme sağlanamadı. Hala ümitle Türkiye bekliyor. Demek ki İran bunları geciktiriyorsa ya da biraz şimdilik hayır demese bile soğuk davranıyorsa ki öyle bunu gözlemliyoruz. Bizi izleyenler çok rahatlıkla bunun üzerine KYB'ye verdiği ve PKK'yı indirekt olarak desteklediği İran politikalarını da bize hatırlatabilirler. Onu da bu menüye memnuniyetle ilave edebiliriz. O zaman anlıyoruz ki İran'ın tutumunun bu hatta, bu yola karşı da bir politikası olması lazımdır. İşte bu durumda şöyle bir harita mı acaba önümüze çıkacak diye soracağız. Çünkü biliyoruz ki İran aynı zamanda Rusya demek. İran aynı zamanda Çin demek. Çok açıktır bakın bunlar. Bunlar çok açıktır. Acaba bu ülkeler, bu süper güçler Bağdat'la Ankara arasındaki bu yeni kucaklaşmaya nasıl bakıyorlar? Yani İsrail nasıl bakar? Müspet mi, menfi mi? Hemen bu soruların üzerine tabii iyi bakar, hayır kabul etmez diye atlamayalım. Bölge jeopolitiği bütün küresel jeopolitiğin laboratuvarıdır. Kumdandım buradaki satranç taşları. Onun için Körfez ülkelerinin de tek tek meseleye nasıl baktığını anlamak zorundayız. Nasıl karşılayacaklarını anlamak zorundayız. Hakeza Mısır'ın, hakeza dedik işte Suriye'nin, Rusya'nın, Çin'in. Şimdi söyleyebiliriz ki bugüne kadar Türkiye'ye fırsatlar doğuracağını, risklerle birlikte fırsatlar doğuracağını söylediğimiz yeni dünya düzeni ilk örneklerinden birini işte bu coğrafyada vermek üzere. Bu çok kıymetli bir şey. Umarım Türkiye bunu çok iyi yönetir. Buraya kadar çok iyi getirdik. Bundan sonra da yani şeyimiz orada, o yönde yani evet eğilim iyiye doğru gidiyor ama dikkatli elbette. Bakın Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail-İran savaşında araya girmesine rağmen bölgedeki her ülkenin Amerika korkusu yaşamadığını gördük. Bölgede bir sürü iş var. Mesela Suudi Arabistan çok önemli bir ülke bu dengeler içinde. Mısır çok önemli bir ülke. İran taraflardan biri. Ortada bir savaş yaşanıyor. Araya 5-6 tane büyük güç girmiş ama onlara gittiğinizde ya hadi bakalım kımıldayın dediğinizde ya evet doğru söylüyorsunuz ama aynı zamanda biz BRICS üyesiyiz gibi gerçeklikler var. Bunları da sahada yansımalarını görüyoruz. Sonuç olarak Türkiye'nin Irak ziyareti tek cümleye hani sen kısaca dedin ben uzattım ama şöyle indirilebilir. Yeni küresel jeopolitiğin Türkiye'nin önünde açtığı riskler ve fırsatlar listesinin birinci sırasında ilk yaşama geçecek öge gibi gözüküyor. Daha da başlamadı o ziyaret. Arkasından yine konuşuruz. Bölge jeopolitiği bütün küresel jeopolitiğin laboratuvarıdır. Kumdandım buradaki satranç taşları. Onun için Körfez ülkelerinin de tek tek meseleye nasıl baktığını anlamak zorundayız. Nasıl karşılayacaklarını anlamak zorundayız.